Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, 11 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Aijjar hóbor óibode, iyóntun hálot soledde Bangladecór muhájir kemor mazé ICC torfóttu zennúa ukil uggúa accíl, Karim Khan hoiyóre, toi yógguar elan mozin Bormar hókumot militari jeneral Min Aung Hlaingoré dóri felábolla, erest goríbolla híyagguaye hókumot goijjé, baade yó aros goijjé. Yiánoré furafuri inkar goijjé Cénar hókumote. Cénar hókumote hoitó saádde, añára Cina óite ar Borma óite añára de asé ICC r memboror bútore noó, añáráre tará keéngorí gereftar gorí faribó, añáráre keéngorí tará hókum gorí faribó. Itará yaró bicí bosór age lóti tará polisi gorí, felan gorí raikké dé, tará honókkan kanunor hélaf ham goillé ICJ ttún, ICC ttún dóri nofaré dé, héndilla tará felan gorí raikké. Baade yó Cinar hókumote sáf sáf gorí hoói diyé dé, maní toré zodi ke endilla Bormar hókumotoré zodi ke dóribolla, elzam goríbolla honíkka saádde óile, Cinaye hoiyé dé añára furafuri toré sáñt diyum, toré kessú goittó nodiyum. Hénko hotá mozin buzá zadde, Bormare furafuri sáñt dedde Cinar hókumote. Acá gorí dé óboyan onorá yián buzí faijjó. Tóile zennán añára Ruáinga ókkol ar Arkanor bácinda beggún kúci óiyi, Bormar hókumotoré ICC ttú dóribo hénkoi, yiánoré furafuri buzá giyé dé dóri nofaribó, tarár hotá mozin zana giyé. Tóile mor báiyain, yiánor mazé ei Mog bagi ókkoló bicí kúci óil, kiyólla kúci óil hénkoilé, tará zodi ki yiánor mazé bazá diyéri, Bormar hókumot yiánot bazí táikke hénkoilé, itará Arkanoré tará azad gorí faribó, baade óde óde Arkan gura Mogor ói zaiboi, héen, tájjil. Kintu ehón hálot buzá zadde, ei Mogor báfa yó gollot ói giyé goi. Tóile mor báiyain, giyói dé háilla yó, héndilla Arkanor mazé Mog loiyóre, militari loiyóre bicí larái soillé, zennán Tongu town asé, híyanor mazé háilla tinnán lóti bodda bodda teram ókkol Mog bagiye kobza gorí félai hoódde héndilla Mogor hóbor mozin zana zar. Tóile yíanor mazé óde militari loi larái goijjé, baade yó itarar marar zoriya, e militari, bicí militari ókkol itarar loi Mog loiyóre, salentar óiyóre, átiyar di diri giyé hoódde héndilla tarar hóbor mozin zana giyé. Ar Mongdu mazé zennán Haindafara tera na kaka nga asé, yíanor mazé giyói dé háilla háñzinar thaim, ei 8:30 baze lóti 9, 10, 11 baze man larái soillé, étara yó Mog bagir torfóttu hoói zadde, mane aró muúmika thaimor mazé héndilla ítara etek gorát tákibo, kucíc gorát tákibo, zetákkal foijjonto Mongdure tará kobza gorí loi félai no fare, hétakkal foijjonto larái gorát tákibo. Toi aró tará Mogor torfóttu hóboror mazé hoitó saádde, ítara Arkanoré hás gorí etodine guñça kobza gorí félai faitto, bicí sá Mongdure tará kobza gorí félai faitto, na kaka nga teram zennán kobza gorí no fare, yián kobza gorí no faronor maáni óilde ARSA. Añára zeéne Ruáingar torfóttu Arkan Ruáinga Salvation Army asé, e tarár zoriya tará Mongdure kobza gorí no farer hénkoi elzam guñça ARSAr uore lagar. Yián taráttu ARSAr uore elzam laga foredde kiyólla hénkoilé báiyain, giyói dé háilla yó añárar ARSAr báiyain loiyóre, Mog bagi loiyóre, Mongdur uttore kessú zagar mazé maramari óiye, hás gorí onorá héndilla Bangladecór ei bordaror hañsar maincóttun héndilla hóbor sailé lot faiba. Toi hítara yó gulir abas fúinne dé héndilla Bangladecóttu báiyain diyó kessú hoiyé dé asé. Toi Mog loiyóre, ARSAr báiyain loiyóre giyói dé háilla yó bordaror lekar mazé maramari óiye. Baade Mongdur mazé yó militari loiyóre, Mog bagi loiyóre hóraf maramari óiye. Toi ítara ítalla Mog bagir torfóttu barbar elzam hoçé laga Ruáingar uore. Añára Ruáingar uore tará elzam lagailé faribó dé, mogor añárar báiyain dé taráre eri nodibó, añárar báiyain dé taráre marat tákibo. Hétara Arkanoré Mog bagi ókkole kobza gorí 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 aiyér, mogor hétara duarat aiyéri asár ódde hát tákibo, hétararé añára Ruáingar ARSAye eri nodibó. Toi Mog bagi ókkole aró dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagar, ehónor mazé zeéne añára Ruáinga ókkolore zulúm gorér, Ruáinga ókkolore loi loiyóre Bangladecór mazé fargarái der, iín de asé ARSAr torfóttu gorér, ARSUr torfóttu gorér, endilla yó Mog bagir torfóttu hoór. Zennín iyóntu giyói de hailla yó onoráre hoóilam, Butidongottún manúic códunoré garit bóri anír Mongdur mazé eri giyé goi. Híyar age 100or uore manúic Butidongottú aníyóri, Feranfur ruzu gorí, Feranfur Abujjafar héçe eri eri giyói héen hoóilam de. Manúic híin beggún ódode RSO ye, RSA ye ainné Mog bagir torfóttu héen hoitó sar. Tóile tará Butidong Ratidongor manúic beggún Mongdur hékula aníyóri manúic mari félabolla surot gorédde, yiáno buzá zaiyér Mogor gorá hálot mozin. Kiyólla mor báiyain, ehón Mongdur mazé larái nosoler héen hoilé ek dinor mazé tinnán sairgán zagar mazé larái soler. Mongdur mazé zennán Haindafara Thiram asé, yiánor mazé de uggúa hotá, ek dinor mazé hom gorí óile 2 gónta óile larái soler, fottí ek din larái gorér. Baade yó Mongdur uttor kessú zagar mazé añárar murubbi ókkole kiyas gorédde giyói de hailla, nótokile Ngakkurar mazé óibo, nótokile Boli Bazar mazé óibo, nótokile arekká uore Cáh Bazar ekká óibo. Hátiyar dhoóñr dhoóñr 400 500 hátiyar maze de militarir torfóttu híin Bangladecór hékule oddón gór ókkol haippé, gór báñgi bóli tháijje héen hoór murubbi ókkole endilla yó report ókkol der. Tóile hálot mozin buzá zaiyédde Mongdur zaga yiánor mazé ek dinor mazé tinnán sairgán zagar mazé larái ór. Tóile ere añára Ruáingga pablik ókkolor gór báñgedde asé, ar gór ókkol furedde asé, manúic ókkol luksánodde asé. Tóile iíne ar honíkka buzíbolla nái, tará social mediar mazé aiyóre kessú hotá hoói nofarer. Ar manúic ókkol beggún besára gorí féler, zeikká Mog bagi ókkol beci asé fán lage, híkkattú añára Ruáingga duñrar nodilé yó zagói foré. Héçe keéngorí tákibo? Éçe fottí din zodi ke larái soledde óile, manúic de fottí din bodin, din bodin morat asé, gári uwat asé. Tará no gári ode híin duk fade híine no gorí fare dabai, no hánar dabai far, honó kessú loi no fari sabe, tará beci muckilor mazé asé de, lombor mazé dabai gorá loiyóre. Hána zeén óibo goi, tará zodi ke duk fade hétun mazé dabai gorí faitto buli, yá uggúa hotá accíl, tará héçe táki faitto. Tóile ek hodún manúic Butidongottú aiyér de, kessú Boli Bazar ruzi táikke, kessú Feranfur Abujjafara leder feder gorí táikke, tóile manúic Bangladecór hékule faraite sailé yó belkul faraite noder, farai nofarer. Ar Mog bagi ókkole din bodin, din bodin Butidongottú, Ratidongottú manúic ókkol eilla Mongdur hékule aníyóre eredde híinore abbar óde óde Ruáinggar uore elzam lagadde hían beci ocántir hotá dóilla lager añáttu, añár buzá hísafe. Tóile mor Ruáingga zati ókkol, zetará duniyar mazé añára Ruáinggalla báfa sinta goródde asó, onoráttun aró muúmikká beci báfa sinta gorá foribó, zeén niki ebaror mazé añárar kessú elómdar báiyain de ICC mazé report goríyóre héndilla ICC ttú manúic aníyóre Bangladecór mazé añárar Ruáinggar hálot ókkol saiyóre hom az hom duniyaré zanai faijjé de eddúr Bormar hókumot, zennúa militari jeneral Min Aung Hlaing asé, ite uggúa hosúr bon, ite sóiyi sóiyi hosúr bon de hían duniyaré zanaiyé, ar duniyaye buzíyo faijjé, ar híte manok odde no manok. Yar age zennín zani faijjé, hé zana híba loiyóre ehónor mazé 26 tarik, 27 tarik, 28 tarik, iínor mazé zainne de hían alada zana. Híba uggúa ICC r member hísafe, ICC r uggúa ukil hísafe, híba uggúa nize baze bidiyur mazé lamiyóre hoiyé de, ói Bormar hókumote, militari jeneral asé de híte Ruáingga iínoré genocide goijjé de hían sóiyi. Héen hoiyé, yián duniyaye zani faijjé. Ar ehón Bormar bútore zennín Arkanor mazé musolman asé, iínoré Bormar hókumote zalar, zennín Cinar mazé yó musolman asé, iínoré yó Cinar hókumote zalar. Tóile étara diní zon ek dhoilla óiyore zetór mazé musolmanoré zulúm gorí farer, tará yar beci bosór age lóti, gura 60-70 bosór age lóti, tará ICC r ze member zenan, étarar giya community asé, héçe bútore nái, hítara kintu nigil goi, ehón hítara héçe nái. Étalla ítara híinoré no dhora. Tóile zodi ke tará zodi ke hían no goré de óile, ar duniyar uore añára etókkal foijjonto, aijja beci bosór, 20, 40, 50 bosór foijjonto duniyar uzu saá tákilam. Baade yó 2012 mazé añáráre genocide goijjé, baade yó duniyaré bisar di, 2017 mazé añáráre decóttu lak lak manúic niyala diyé, toóu añára duniyar uzu saá táki. Ar duniyar uzu saá tákibolla nái. Endilla uggúa ICC r member uggúa aiyóre Bangladecór hókumot, Bangladecór mazé kemot aái Ruáinggar hálot sai, hé uggúa nize baze ICC re aros goijjé de manúic ibáre militari jeneral, Bormar militari jeneral asé taré arrest goró héen hoi aros goijjé. Yiánoré zodi ke tará inkar gorí diri báca di faijjé de óile, añáráttu duniyar uzu saiyóre mor báiyain honó laf nái, añáráttu duniyar uzu saá no foribó ar. Tóile Añáráttu ki gorá foribó de yala, onorá edde añáráttun buzí saá foribó, mor juan Ruáingga ókkol. Ó báiyain, tuáñráttu yá larái nogorí dec loi nofaribá. Tuáñráttu Bormár hókumot loi larái gorá foribó. Arkanor mazé zeéne terrorist Mog bagi asé, iín loiyó larái gorá foribó. Larái nogoríyoré dec loi faittám bóli, añára yíanottún boóut bosór age dec loi félai faittám. Añárár elómdar ókkolé becar hoóm ódde barkúle ham goijjé Ruáinggalla. Dec lobolla hólom loi larái gorí no, hólom loi dec loi nofaribó. Ar duniyai yó ICJ hoódde, duniyar ekkán kút yiáne yó zodi ke insáf gorí di nofaré de óile, ICC ye zodi ke insáf gorí di nofaré de óile, dhoóñr dhoóñr duniyar lidar ókkolé, duniyar raza ókkolé de hoilé tará Bormár hókumote nomane de óile, taráre maron baade ar honó zu nái. Tóile añáráttu taráre mara foribó, Bormár hókumot loi gorá foribó larái, Mog bagi loi gorá foribó. Mog bagi muúmikká kessú olfo thaimor bútore endilla hóñçi zaiboi, zendilla saiyó onorá kessú thaim entezar goró. Ehónor mazé Bormár hókumote cena loiyóre át milaiyé, yar age Arkanor zennó Mog bagi terrorist asé, ite loiyóre cenar hókumot loiyóre eggúa accíl. Cenaye fully ful sáñt dil Mog bagi iínoré. Hétolla militari hókumotoré endilla gorí mari faijjé, ar zaga ókkol kobza gorí faijjé. Ehón noi kella farer. Ehón Mog kella endilla hóñçer híyan hoilé óite fare tará híntun cenar hókumot loiyóre Mog bagi lidar zennó Tui Min Aung asé, tará loiyóre híndilla hotábattára loi kessú no óibo no de óibo. Ehónor mazé cenar hókumote dahá zadde ful sáñt dedde Bormár hókumotoré. Ehón Mog bagiré sáñt noder. Eén óile Mog bagi hóñçi aái zaibói. Ítara hóñçok ar zitok, añáráttu yián saibálla honó dorhar nái. Añáráttu gorá foribó de, Arkanor bútore ze honó zat háñtte át doijjé de dhái asé héen hoilé, iínoré larái gorá foribó. Larái gorédde óile, sóiyi zodi ke larái gorá gorí óiye de óile, añár Ruáingga zati loi honó uggúa zat nofaribó. Añára Ruáingga guñça 12 lak, 14 lak asé de, Bangladecór kemfor mazé ar Arkanor mazé asé de 6 lak, kúla hále 10, 20 lak, 22 lak loti Ruáingga asé, yá mata asé. Añára duror gún baade. Tóile héntu zodi ke 27 lak, 18 bosór to 40 bosóror dormiyanor manúic héndilla hátiyar doijjé de óile, hátiyar no, mure lori doijjé de óile don, incáalla añára Ruáingga loiyóre honó uggúa dhái nofaribó, no Bormár hókumot, no Mog bagiyó. Tóile ó báiyain, añáráttu larái gorón baade ar honó zu nái, larái nogoillé añára dec loi nofaijjúm. Bangladecór kemfor mazé añárar kessú báiyain beci kúci goijjé giyói de hailla oddén foóru. 27 tarík oddé 28 tarík. Zennó ICJ ttú manúic íba giyé, íba sai, hál háliyó sai, zettór mazé hókum uán goijjé, Bormár hókumotor militari jeneral ítara arrest gorá zokkán koi, baade añárar Ruáingga ókkol naza cúru, song ókkol sári de dhoóñr dhoóñr kúci óiye de. Ó báiyain, añára kúci ói honó laf nái, añára aijjó dec nofai. Añára zedin dec faiyum, hédin goijjó kúci hín. Bangladecór kemfor mazé tuáñrare decót loi zaibó, yátoba Bormár hókumotor dóribo hoódde híyan, hín fisé. Hín gorí gorí dec luwa hoódde hín bicí duré. Tóile tuáñráttu zodi ke sóiyi dec luwa foredde hoilé, hédin tal bazana gana nogai, tal bazana nogorí nonaci, nas tal gana, tal bazana hín Arkanot zai goríbolla dec azad gorógoi age. Ehónor mazé berkúl, berkúl nofaribá, honó decólla acá gorí, honó razalla acá gorí, honó lidarolla acá gorí, honó ICC, ICJ ze honó uggúa giyé, añárar mamlaré hól gorí di nofaribó, dilottú yián dhairek félai dógoi. Aññí nize yó félai di, aññí yar age yó fatol fatol dilor mazé bóroca goittám, aññí giyói de foóru yó héndilla hóboror mazé hoilam, mani ite e hotágan hoiyé añárar mamala incáalla hom thaimor bútore hól ói aibó fán lager, tuáñra dua goró en hoilam, dahá zadde duniya yiánor mazé ó báiyain, nomanoiyalla honó insaf nái. Tuñí añáre manilé, aññí tuáñre kessú nosiyot gorí faijjúm, aññí tuáñre hókum gorí faijjúm de. Zodi ke tuñí aññí tuáñre nomani héen hoilé, tuñí añáre kessú gorí nofaribá. Eddúr duniya yiánor mazé toi Bormár hókumote honó kiyóre nomane, honó kiyóre. Híte loiyóre sipuari honókke kessú nogoríyum de, héen hoilé yó aññí nodorai, aññí nomani. Aññí kiyólla híte uggúa zodi ke militari jeneral óiyore gura decór hábai farer héen hoilé, tattú manai diya fore. Híte óile noóile raza. Hítar kessú goríbar nái. Híte raza no, híte uggúa militari jeneral óiyore raza dec háibeledde. Hétolla mor báiyain, te zettót ma nodorar, hétare maron baade honó zu nái, insáfore íte no dhora, insáf gorí kessú gorí no faribá. Maitte, maitte, maitte zeto matte, óra no zaibo goi, ói mani loiyé, héen hoi, héddur asé dé. En óile aññí edde onorá beggúne kucícor mazé tákiyum, mumkin thaimor mazé hár ottór mazé Allattú dua yó goríyum, añára juan ókkolore dabot di fari, buzái fari, ze honó kucíc gorí decór azadi, añárar aniwala nosololla zodi ki bafe sinta gorí dóile añára, añárattún decót zai larái gorí ba larái no goillé dec loi no faijjum. Añára mothé 1 lak, 2 lak, 3 lak manúic toiyar ói Bangladecór kempottú Arkanottún ze honó dhaire mari fana gorí félai, añáráre dec no di ki gorí faribó? Acá gorí de mor Rohingya zati ókkol, onorá yiánor uore báfa sinta goríba buli, ar insáfolla boi no tákiyum buli acá gorír. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziya mor bidiyó eddur mazé céc gorómor, mor bidiyó soiya ar fúniya onorá beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.